ายชายบ้านตีโอนมองปีนารู้เรียวโมพวนมันออจะไว้เลยสมได้มันปีรัวแต่ชุมลงเกี้หายกันมันคงลอยเกชบาดาสไนสมชลอยอ้อยเลือนเนี่ยนาบัญชีตือเบโดกันแต่เตรียมเตียจองกไปนักกันสนามยุยยำจะรักพลายข้อเกแต่เกอายกายแปลอ้อยชุมนั่งชุมนั่งเกแต่เนี่ยกดสไนนึกไปคล้ายสนากาลังพรุษสนาตูชมายมวยร้อยมันก็เจียคลันสไนกรวนมือจมเป็นเอกเกอายได้โยนสอบบ้านได้มีนเกคือชีวิตชุมริกรีนายนึกไปกับใบแต่พวกยังเตะในจุดฉลุในชายวิ่งนุ่งน้องฉันบ้าสายนึกนักรุ่งวิ่งเนียตีนักรถไงโรลปรึงมีนเกชีวิตชุมก็สปึงบันอ้อยเสกได้สุขสมชายอ้อยเลือนเนียนาบ้านเจียตัวเบดกันแต่เตรียมเตะจองกับใบนักกันสนามอยู่ยำจะรักพลายข้อเกแต่เกอายกายแปลอ้อยชุมนั่งชุมนั่งเกแต่เนี่ยกุดสไนนึกใบแควสนากาลังพรุษสนาตูชมายมวยร้อยมันก็เจียคลันสนาขยมดังทันเนียงตระการเรียนต่อแต่มอบไปครูซาปะบะไปเนียงก็มันอายเรียนบานหาอีเนียงก็ช่วยจัดติงสะเพอมาอ่านได้เนสไรเนี่ยเนสไรจังบันไอขยมจังบันเลี้ยงมาถือกายขยมการเงินนี่ผิดบาปครั้งนะแต่บันเลี้ยงถือบานสมรัยเนียมประกอบจิตบานโดยฉลาดขยมเห็นเย็นช่างการเงียการเงียไอ้แกไม่บันจิตยมรู้เลี้ยงสะสมหลังการเงินนี่ครั้งนะขมีแนวน้าสะสมหลังการเงินเต้เมียนตันเลี้ยงเต้รู้เลี้ยงใจบดบานตามกระลาเตสักเนียมปูกายสังเกตก้นเพราะขยมบรรจุมนุษย์โดยเนียงเติบกายปลายจระเข้บ้านก้นเพราะเนสไรเนสไรจังยี่ปีไอสดับไอบ้านนะขยมเติบกายกายจระก้นเพราะขยมปลุกมันอยู่เตะเกตรจอบเปี่ยจมูกก้นไส้ดอกบ๊อบหมดขยมหายก้นไส้ดอกบ๊อบหมดขยมเกจีมนุษย์ละอ้อจระเข้ทลายธนูบ่ปรีบเกจมูกนางดาวิดก้นขยมเนี่ยเขาขยันดูจิมเมย์นางใดจังจะรักเดวิดเป็นนี้บัดชูบจมวยโกนมดขยมเกเหมือนเลือกโกนใส่เกอโกนขยมเฉดขาดแต่ขยมเตอกาโกนใส่เกเนี่ยมาทึกโกนตัวซาขยมแต่ไม่แน่กดบ่ตามสลับไอเดนเนสเซียพอเมาดูเฉียมีนไอแปะปอนจมวยนิยมพองแปะปอนคลังนะปลุกขยมดังจะบานาท่านนิ่งชีมันดูเรื่องม่อมนิ่งอาจกลายปลายจะระโกนปลอกขยมบานโดยชมนี่นะเมนไฮขยมหนังไปขยมไปนี่ขยมบานบอกปะถ้าขยมเทียกลวนครอจะเปียบมโนเกวันก็เติบแต่ในตีนดูเฉดเนียงตั้งปีดาวเมาเกมันได้สกอลทาปีแบบบะเต้เกจายแต่ลอยแบบพลายอ้อรอบเมินมาชนะมาชนะแต่นี่มันเป็นจิปัญหาพวกขยมมีลุยชราแต่ขยมมารอมาพอดเนอะเรื่องจะรักระบอกเกได้แต่ประกอบเรื่องมันชกมันโชว์ขมีแต่นายห้ามขอดเกบานเต้ขยมพลุยบารมนะบัสันจิกรู้ซาบานาการเนี่ยดังพิจารกนเพราะขยมอ่ะเกจบ้าชีมันเลิกโกนใส่เกอเอามากรู้ซาขยมเธอจิกรู้ซาเต้ปลุกรู้ซาเกนี่มันเป็นกรอเต้เกย์ปอดตุ่มไหลเอากิตยุคลังนะบัสลับเตอร์โกนผ่อนเนี่ยใส่จิกรยับคลังป้าแห่เนี่ยใส่จีบมาได้ป้าได้เกะเกะสตาร์พองหนึ่งให้เนี่ยใส่กระทะย่อมนี่มันดังเถื่อจีใส่มือเกะได้ถึงจูเกะห้องเนี่ยใส่กระทะเกะนั่งไอสตาร์ย่อมไหมเรื่องเด็กย่อมไอเนียงเถื่อนู้นนะคือแบบนี้เนียงเถื่อแต่ตอนนี้จมกาโกรธหาไอเนียงเถื่อบอกปลาเกะทานเนียงจีเนี่ยจำจมกาโกรธมาเนี่ยได้บัสันจีเกะในตีตรงเรื่องประกอบจีใบทะเลจังเนียงเถื่อเกะต่อชะล้อเติบเกะตอนนี้ตีนู้นเนียงจัดกาเกะตามจัดดักฮัทเนียงเตอร์แต่ใครปลายจะเกะบ้านนะลดดำเกะเอากิเชรุกลุยเอากิเชทเวก้าเนียงเตอร์แต่เทเวบ้านนะมันเมนเอากิดาวใจเหมือนกระดุยรอดไงนี่เต้เนียงบอกปลาเกะสำได้ชดฉะละข้าวแบบน้าเอาแต่เกะชื่อเจ้าเนียง
Xem thơ thế. Xem cho chất bọc phê nè đợt tay. Khi nhóm xoan này giá thật xong đây để khi nhóm dễ bị môn nè. Khi nhóm mình cài bài xong đây tay ai tình yêu thơ ban xong rạch. Hà ơi dương này chọc bóng tra chỉ mỗi khi nhóm chị đặt khang. Xem ta tạm thơ. Phụ mình được nhóm cho chất bọc phê nè đợt tay đầm bay tập hoa bây giờ khuôn anh. Chúng nếu mình cực bị chứng ngữ bóng rái niếng thế à? Hay nếu mình chạm vào nó để tam thợ bạp cổ xa niếng rồi thằng ngày nữa. Đại trong bên Pi, trong ai thua ca họ lôi đã xuất cho đặt ban. Con bà bật ai mới khởi con bà bà chẳng thế bà đã con ọt bà ấy chứ mà ọt miền này kia bà ấy chứ mà mình bắn mạng thương chăng nhộn mình bắn bà ấy tưởng không ạ ai bà cái lắng mình nè mình bắn bà mặt đất nữa tên nè ai không thể rộng lời tới mà tức bệnh linh chìm rõ khai nên lời bấm đầu tiên ai bà cái lắng nè ôi mạng sạch tư mạng sạch tư anh lấy hạt đời lên bà thế hay nè con nè mà anh dễ anh nâng mày cho sẽ lập mà nhóm không bằng thưa ca họ ngay đi họ lôi mà còn ở bay tới mạng đây bỏ mạng cho sẽ lập tới bắt nhóm sẽ lập tới tam đây mỏng chăng sẽ lập tới cái mỏng mạch rồi không bằng thưa ca họ lôi họ ngay còn ở bay tới mạng bỏ mạng tới bắt nhóm hồn đây ở bay nặng cái tiếc này tại mạng ở bên mạng tiếc đây mạng bà dậy tưởng không hay ha mạng cái đây bên đây là thưa hưởng chăng tiếc đó mạng mạng nó miên nhóm nó miên ở đấy tiếc bỏ mạng sẽ lập tới bắt nhóm người sẽ lập tới tam đây ông lấy về hồn đâu mà để anh với mình bỏ bãi mà anh cần mình lo tiền đấy nhưng mà đây tao thay như bỏ bãi thế này sừng không thằng ngày khỏi mà thôi chẳng đi tại vì bỏ bãi cái lần này con chung người mà tao thằng lấy liền kia mà hồn ai mà lấy bao pin nè à mình đây bỏ bãi mà nhưng mình vì thế hồn lấy bao nhiêu mấy đây nhưng mình pi đây nhưng chơi mà em thôi chẳng đi nè niêng sầm rạch chết nít trời hay niêng đăng tết vượt ca đồng bay cai chả được con bọc nhom rương mà đài đồng ban niêng hay đồng phao niêng nu tục ở nhom chỉ nẹt mưa thai nhom đồng mưa thai kẹo bàn lọ niêng tục chặt nhom cho nè hay niêng bàn an lệ khăn đi hay nữ cha nhom bàn an lệ khăn đang hủy hoại hay lệ khăn tim môi cứ nhom ham đặt khăn ham ôi con phò nẹt say đang hưởng môi ni bà sân chỉ cô này xảy đăng, cứ nhóm thở xong xong nón này xảy mùi cô nặng bây. Hai lệ khăn tí bí, nhóm thở tất cả bà rai kê ở bàn khăn giả bê bì khá. Lệ khăn tí bây, nhóm ai phơ khúc giang tận ớt, ai tình nhóm kết tha thở. Hai lệ khăn tí bún, cứ bê để chọc con tra hơi, chọc càng nghi hơi, nhóm thở tất trẻ chung ngay bì con bà nè xảy. Hai lệ khăn tí phèm vinh, cứ ham đạch khát, màn áo nhóm miên chất rưu có xả lãnh con bà nè xảy. À lệ khăn trong khối ni, tụi bây nè xảy phép. Có khiêm này có comment ngay ấy tới sáng kia đây. Bên niềng ăn chẳng hay khiêm ai tục chân niềng bàn chập đám ca nghề bàn niềng tới. Cha khiêm miên rướng chọn dễ cho mùi ai nè sợi, bên này để việc cái ban cai phải chờ nè. Kể xa chuyên môn hai chặt phơi cai nghe chờ tiệt. Nhóm chuôn đi mà phơi cai cái nhóm điện, bất chi mình không bên nè.
Nè bàn rì kà bạp khi nhóm cụ rừng ra ở hai. Mình dùng tế bê bà liệt ở khi nhóm rộng chấm tôi chết mà đó đai nắng. David nàng bàn rì kà cho mình nàng gái. Nì chì rừng để khi nhóm tớ kà bằng phốt nông mùi chư vật. Cha, mẹ xảy chất mát đôi bầm nó hình chân không? Bất mên hai. David kê mình trầm tại cái bài chua chất chui thư kà. Thaym từng chết chui dô xa nè đặt tay thaym tiết. David kê xa xong nâng đá cá khăn ngay. Nói thế nào khi chúa xây mà nẹ nữa. Tớ bị sao chết kê dụ kê mọt trên châm. Có kê mình prôm tiền ná. Trong mê nê tha mà nẹ xây nữa có chết khăn nha bọn nẹ xây đai mẹ nọt. Bật mến hai. Khi chúa kê ai tớ bị sao chết con prôm nhóm. Ê lấy khi chúa ai tục chết con nhóm bán hai. David kê xa lãnh kê tớ dụ kê khăn ngay. Công tra bụi dưỡng có chết đá tì bình chọp hai. Ô con hai nà niếng, để không thưa cả khi nhóm đang dụ trật tụ đại dân này. Cha, nhóm thưa ai tam tuần này tìm bao nhóm, hay cả thưa tam này xảy để ban chua nhóm ra. Là ô hai chẳng. Tại niếng trời chọn trăm rưỡng này nà. Ham niếng sẽ lãnh con bọc nhóm chị đại khát. Tôi tại nơi chỉ mùi khi niếm miên mà nói chuyện chị tình ai dân nà cả đói. Niếng trời ham chật lưu tế. Nhưng tôi có thể nói ra một cái cốt. Để xa xong, nhóm dụng mà tôi chỉ còn bước sáng không được cốn đi. Cha, đã xây tốt chất chung. Chúng không biết ngay tôi sẽ lành để biết cô này xây. Không biết ngay được đại khán. Là ổn nè. Nếu mình tôi thử nhóm khó bằng nón thế ná. Nếu tôi chẳng là cho bà. Nông mùi chỉ vật này kiểm soát nè. Mà nữ đai mân cổ rộp xong đây, nâng phía xoan là giá khuôn ai. Nhưng chưa chạy thà niếng. Mình phương chẳng đã khá nhóm tê. Cha, nhớ xây mấy bà rõ mê. Nhưng không biết ngay tới xa lãnh kê thê. Nhưng cho khuôn mà thơ ca nghe đi, có đầm bây tới lối đài. Nhưng không biết ngay tới xa lãnh kê nữa tê. Nhớ xây tốt chất cho. Hướng xa ha, ca xa lãnh ế chụp bố kê. Nhưng không biết được ạ. Là ổ hành chăng. Bạn này khi nhóm sẽ ngọt chặt đây. Anh lỡ ổ ca nghĩ ai hơi nên ai tôi bình cho. Chà. Cha, nhóm cho tôi lại bán đi. Họ đón cha tinh đại to thay của nó. Lỡ cha mà to thay ấy nè. Cha thử chân tớ lên cua sẽ lại nhỏ hết nè. Vì muốn nó phỏ xa đây nơi cả lò. Hay là lỡ mình một con này. Mà nói cha to thay mình. Cùng chân mới cha. Cha xa. Cha cua sẽ lại nhỏ. Cha chất lỡ sân ấy nè. Tôi bây giờ nhóm mình một con men. Tại nhóm nơi tôi xa tôi đại ta. Nhưng phương ca hot đó nè chai mà to thay chỉ mùi nâng cả lãng nghe chơi nhưng chân đôi chỉ mình xóm đi. Ôi, ba nữa tôi, mình to thay còn mình to đây. Bạn ta khẩn mà chết cha tí mới nè. Mấy chai? Ôi, khẩn mà. Ba. Nữa nè. Chai. Này, mong vinh là móm. Này, ngày nay á, nhưng lúc khối ba chó đó nè, hai lúc bà lại cả đánh đây. Anh phơi ca phơi, phải bao giờ mẹ ta? Mẹ mệt ban, về vì lý chỉ biết prà, bởi nhung sợ mẹ tổng plét nâng, ba chỉ khát lôi ở tròn mà khát đi. Khát ông. Mà khát đi, khỏi là nó khơi tha lôi để nhung họ ban nay chỉ để trai nâng, nhưng bạn thợ ai? Ồ, này, vậy chăng nay từ bên đấy miên cai bị toan mệt. Này, này, lưu nhung suốt. Này. Hả? À, muốn ăn gì kìa? Nhưng xưa tha nay tới tí cái đó, nay mình ca nghe ấy mẹn. Ờ, mình ca ấy phong. Ở lời khá liên á. Liên mẹn. Chúng ta, thử nhằm ấy. Nhưng cả ta nhằm ấy đây, nhưng chăm nhằm cho mình nay. Ta. Má ơi. Nè, nghiêng sầm nắng á, đã ban nhau một hộp để phơi pisna đai nhôm á. Vậy tư, nên cái chim được tí mui nè.
Mẹ nè. Sự lắng mũi nhóm thầy. Nhóm đang thầy nhóm sát. Vì ná kia cả mơ mà nhóm đây. Tại bởi niên sự lắng đó thật hạn năng. Nhóm của trẻ yên đây. Để biết nhóm. Nhóm mấy. Mà nhóm bái ấy. Tư tầm mọc phải hot phong. Tại chết vừa tầm bóng tí chiên năng ấy. Khéo bình năng à chết vừa dây phong. Mà nhóm bái ấy. Bà chào má, nhậm bái xin tất. Quyền nhậm bái ở trong. Ừ. Thật ấy nâng, tức mà xẩm lắm muốn nhậm là hôn chẳng. Mình ơi, chạy tầm mơ ta. Chạy tầm mơ chăng hả? Ừ. Bà chăng mơ. Mơ tới chăng. Mơ chạy ai tới. Bà sơn chỉ mơ nhóm hai. Phở ấy nên mình cái đây sọc. Tại nhóm xong phẹp môn á. Mình được xếp xây na cả đôi. Ai tầm mơ nhóm lơ mình tí. Đang tự tục trình bán. Hai chong chậm lộp nhóm. Chăng bà chăng mơ thầy tự chạy ham chết khuôn anh không? Bà sân chỉ ham chân bán tí. Ai phép nhóm tam thoảng bán á. Mình được chút. Anh đã đóng đăng khó. Đăng khó ấy. Mình ơi. Nhóm bay á ta. Nhóm khá liên này. Ồ. À lời chết vô một hộp thôi tiết. Cái tên nơi mỗi lúc dư tớ bản đăng tha. Mình được lốt bởi cây đây ta. Hả xa tiết nó. Nên ba chỉ khơi nhưng mà xa lên đây tiết đó. Bà sân chỉ nên nơi chú mối nhóm ốc mùi chú vật đó. Ốc mùi chú vật? Ừ. Nên ba chỉ nơi chú mối nhóm ốc mùi chú vật đấy. Ủa, mình phải ná kia để ai thòng chú mối năng chỉ đặt nhóm bán. Mình tại nên năng ngay, để xin một thòng chú mối năng nhóm. Bật mến hai. Nhóm chú là kia ai tôi bắt sọp chết con phọc nhóm. Hay là khi nhóm ai tục chết con nhóm bán hai. David kia sẽ lãnh kia từ dư kia khăn nè. Con tra bộ dưỡng có chết đá tì bình chọc hai. Ô con hai nà niếng. Để không thơ cả khi nhóm đang dục chất tục đại dân này. Chà em. Nhóm thơ ấy tam tuần này tìm bao nhóm. Hay cả thơ tam này xảy để mang chuôn nhóm ra. Lỡ hay chẳng. Tại niếng trọng chóng chám nè. Ham niếng sẽ lãnh con bọc khi nhóm chuyện đại khát. Tôi tại nơi chúng mùi khi niếng miên mà nói chuyện chuyện tình ai dân nà cả đau ấy. Niếng trọng ham chất lưu tế. Khi nhóm trọng ca tình ai cam nè cốt. Niếng mình trời thừa khi em khó bằng nón thế ná. Niếng trời chăm mà chết bạc. Nông mùi chỉ vật niếng kiếm sọ ná. Mà nước đai mân cổ rộp xâm đầy. Nâng biết xoan là giá khuôn ai. Khi em chưa chạy thà niếng. Mình phơi anh chẳng đã khi em tê. Ê. Nếu mơ mộng nhóm dư tiết đón. Ốt đấy. Nhâm bay. Anh đó. Mẹ đá. David, nhóm xong tôi nè. Nhóm khi mình nóng bao phé lô ghê. Tại nhóm khi mình show bài mẹ nè. Nhóm đang tha hưởng để nhóm thơ việt mà đi dùng. Tại nhóm thơ mà chân. Nhóm bất chật thở ca lôi tiếng ơn ông mẹ nè. Này, bà thầy ơi. Này. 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 Mệt, thầy mến. Bà thầy ơi nè. Ồ, lâu bà ca đó. Chào bà xin anh bà ấy bà thầy tiếp đôi bì môn sao. Thôi mà đá ấy nè. Tại nơi cái lãnh nè, cái lãnh nâng bà điên dương ấy. Nhưng cái thà phụ dương cô ta đâm bà lại bà thầy tiếp là ọt. Lỡ ta ham trên chó nó khơi ta lôi mỏ à. Cả tạm niên nữa à. Bên nè. Nhưng mơ tôi cái lại nè. Khơi ta lôi đây. Lột đi. Trong mến. Thơm. Đi Thơm. Mày lùng tập. Thơm.
Này, mà với mấy cho nhóm tôi chui. Này, này đây, vịt mồi kìa. Cứ bò mà hò này nè nghe. Mà hò em thấy trên tôi trong tinh khổ trong tinh ấy mẹ nào mà tinh xoan nữa ấy. Chẳng ai cho ai sai cơ. Bò ở trên nhỉ. Bò trong nơi nắng. Bò trong nơi chỉ mùa này. Mình này cùng mình trong thôi chứ. Cho đường bò không chùa này. Bà này trong top snong bò khai. Hả? Mẹ lại tốp xong tốp ấy tránh. Cho mẹ tốp nhá. Lênh đánh nhau. Này, bong là nhà này anh Khlang à. Hai bong cả đăng đây. Hà này anh cả ở đây bong đi khá nè. Châm dừng nơi chung mùi khá nè. Nơi chung mùi các bạn anh vết. Vết để chơi bong. Vết. Đây. Anh thì thấp bạn không? À chỉ nghe anh, à thao tiếp. Anh thấp bạn đây. Như là sủng lắm anh ngon. Anh thấp bạn đây. Như là sủng lắm anh khá đấy. Vết bạn đây. Anh ngon. Vết bạn đây. Đây. Bạn đang ngay. Vì hiện thấp bạn đây á. Vì ngon khá đấy. Bạn này. Vết bạn đây. Mình hay. Lên nghe. Vì thấp bạn đây á. Nhưng mà sủng lắm bia. Bạn này sủng lắm ấy thôi. Bạn đang bạn đây thôi. Bạn mấy. Bạn sẽ chỉ nhớ mà một toán thế. Nếu bạn có thể chọn một khá này. Bạn này ta lỡ chọn với ta. Chơi nhé bụi snake. Lên, nhưng mà sửa lại với chào. Vì thua bạp này á. Mơ sạp chất sắt mất. Cũng chơi chơi trong bài nọt. Sạp chất chất à. Vì thua bạp này á. À chẳng ra. Hãy hiện bài dương phong á. Hãy ngó bây chân. Bụi vết bây chân. Này. Này chim chờ nữa này. Nhộm chim tập bẹt. Nhộm bẹt. Này chim chờ nữa này. Này tập bẹt. À thôi. Bạn chơi lũ bố bắn năng tích năng. Bạn ơi mấy chim chớn nó nè. À thôi ở đây chứ mặt ấy thôi tần tích ta. Tần tích năng. Chị nghe nữa. Vì một con chỉ xa một khá này. Bạn ơi biết phân năng anh em thôi tần tích nha. Nên kết thật lần này ở đây spawn mẹ. Bạn mà hồn lũ bố chỉ nó kê nhá. Muốn nè bởi sơn chỉ vì chạy thời cái này thằng khan tầm tích á. Nên cho ba chỉ cho bằng khan đi. Thôi ấy mình chết cất bị khốn ai sao. Không chui ấy nằm stay out thế đó. Stay out chứ ngay. Mau bởi nên mình chết bằng mạng khốn. Cả thế ấy nâng tôi bây giờ thở nhóm của vì mình slap đây. Tại bởi sơn chỉ ảm môi nâng vì chỗ là đai tầm tích. Nên cho ba chỉ đây bè bằng khan đi. Vậy xin đấy ở bởi đồ tích màu. Nhưng mà đây nạm bên con chắc là lời nâng ấy. Nạm bên con chắc hả? Cũng ấy nên cả thở khi mình là bố đại bởi sơn chỉ nên ao nhóm. Vay bia slap không?
tại niên nâng thì chui vi thở ấy vi chẳng phơ bạp bên nâng ấy nửa thưa anh chật lõ thì chui kê tiết á mẹ nhung chật lõ ơi khoản thì nhung khai lúc nâng vay kê chỗ đáy tới kê sạp bạp tới thưa mạch sạp sạp tử ở xong chung mùa này chỉ đặc thao tiệm bảo vi à nhung ai xìm lạp vi ban bà dân chỉ vi hiên bạp niên mà đôi đôi chỉ vi sạp của sạp tử ta lồm xa xong chọc cục để xa từ mình đủ đi vi tê bà ta chật nhung không nâng ấy trong vi sạp được của mạch có vì âm mình bẹp bọn này chỉ muốn nhôm tay muốn đi ha mấy bản niên châu mà chui nhôm tay mà cứ bị khôn ai sao chừng đắng ấy đắng thầm đặt tha khai lục thời là bùa khai lục chưa khôn ở đầm nhôm bên đi còn đầm trang ai lục mình bàn hà tập bên nương trang khơi lục sọc bài trang khơi lục thời rong tóc ấy trang mà chỉ xem tới riêng riêng ta nhưng mà rõm ọc con nè ọc con tự men ọc con nè bà rõm phải nhóm cả vì ba mạng không mình phải nào kia bà rõm phải nhóm tôi chỉ niêng hai mình tự niêng mẹ cốt hai cơ xong tô niêng nè xong tô men nè ọc con ọc con đất phơi nhóm mẹ rõm cọ cái đá bạm đi luôn khăn mày này sụp tố nè đừng phim nóng đi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
đi, bà thơ giấy. Bà ấy lên. Mày chắc nhộn. Thả chốc. Ở chốc bách bà lại em mà lộp nhau nè. Hơi. Thơ bôn bà chỉ bán tô mến. Bôn giấy rồi anh thơ giấy khá. Dùng mấy nâng à. Nhưng cho tập mà ai niên. Hai khơi niên là ghế đấy con sàn chăng. Tự nhóm thỏm cho khuôn bảo nhóm nè. Giờ ta áo niên tới. Vậy có hạ cho anh mạ thật nông. Thôi mẹ mày mình tự lập. Chăm bay ấy dọc luôn vô mà áo phải. Có hạ ngó mông chuộc nóng lụi anh đi. Vậy mẹ tới niên mà hai dùm chư ấy. Tại một nơi như vậy nè. Mới thằng Pi nè là khám ai để xa tự nhiên nâng. Mà bán đây bên mà giúp ấy. Để xa là thở thỏm chất. Tục chất khuôn anh áo niên. Tôi tự bán đây bên chất lưu ní nè. Hai niên ngờ mau vai vô vai vô vai vô. Với con bán tôm mẹn. Nè đó. Bọc phần em mau khôn lúc để áo nhầm lực hả. Nước thông mà nào cái thăm lốp đó. Một nâng loại vậy sao? Vậy sao ta thoáng đầy áo nhông? Trong mình này thầm bà xin chỉ nhông mình chưa loại nâng mà lốp như mấy mẹ đọt. Tìm tiếng đấy. Nơi lưu khẻ chỉ một khi đấy. Mình để áo bọc thêm một chút tiếp đây. Xin này. Mà hỏi. Hả? Mà trong mà lộp tiết mến. Nhông phẹp á. Chúng mới nhọn mình cả làng. Ta lỡ nhông miên này. Ta bảy hiên phơi bà đây bà đá. Nhông đắc ba bảy bay bà tập bóng nâng mộng. Mà cho xa cho á. Mến chăng ấy. Dụng mình cứ bóng sử vâng. Xe bà chia. Xe bà chia bóng ấy nè. Mến chị bóng ấy. Xe bà chia chăng á. Chụp mình sẽ chia bằng anh. Ta lỡ của các ba mình khai phép thay anh chơi áo đạm bằng anh mà thầm bông. Này, bông xong tô. Bông xong tô bật mê nè. Bông đang khó hay. Ông này cũng bật đăng bông á. Bà này cũng bật đăng bông á. Bà mà con bông đăng á. Bà chưa sẽ lập bông khá nè. Chẳng cũng bật đăng bông ấy nè. Bông sẽ vắng mên. Bông xong tô. Mà đâu mà đăng khó mê nọt. Bạt đăng khó hay. Đăng khó bật chẳng. Ôn anh cũng có đăng bóng á. Lôi. Bà mau đăng khó bật men. Áo lôi mà. Bà em ai mà lộp nhóm xa mẹ ạch men. Ta em bán thuở nhóm mình là bùa. Xong lôi cho mọi người chất nhóm. Bán bóng bán thiếm lươi ở anh hai ấy. Sai sắp mơn. Chân ôn anh vô á. Con tay bóng xong ôn anh hướng mùi. Ôn anh cũng phép kê á. Bà sơn chờ ôn anh phép kê. Bà cót chỉ kê. Ất hiên lươi cô để bóng tiết đi. Chân ôn anh vô á. Này, anh mau thơ sấy tiết chẳng này. Anh trong một thơ bảo phốn dương tiết này. Bảo phốn. Nên cái chìa phốn bảo dương. Này nà cả đôi. Bảo trong phơ bạp niêng. Thời ta mà lóng xa sắp dương sân. Chúng mình dương toàn thiểm luôn. Tại bên đây dương thiểm luôn thôi. Dương nó xâm lại anh. Ê. Xong thôi. Cái mau ngay đi kia mẹ màu thơ bạp nhâm ná. Cái mà xong tao sẵn này. Lên nhá. Lên chẳng mau chỉ nãy ca pia nắp. Phốn xâm lại anh. Này, ê. Đây phải bốn kia đang bị bên này. Cứ chạp bị bên đi tên này. À chẳng ngay này cả đời. Còn mà ai papo nên thuốc bạp nên bạn này. Tôi gọi bóng chỉ này ca piêu được luôn anh. Anh khai chôm á. Hả? Cứ ở đây. Nhóm ớt bạp mà thuốc bạp nên ấy. Nhóm mà xong tôi nên ta. Mà xong tôi nên bật men á. Sport. Dơ mà chưa. Tôi bây chỉ nên mà sẽ sát men. Phần tay cả ai tệ ở đồng lưu phó bạn đây. Anh sẵn khá đi. Này bán này này. Ở đây kết xong lấy xong ấy xong chỉ người chất nhóm hai. Này bán này. Tịch mình tranh tịch mình tranh tịch. Tây. Bọn bè. Ê mở với mở ấy. À cầm xa. Tây. Này. Bán mình nâng. Vì thừa bạp này á. Vì trong một lúc này á. Cho nhóm phải bài ta kia mà xong tô hai. Kia vô lôi vô ấy mà xong nhóm hai ta. Lực lên tô kia mà đo ngờ. Mình bán chết ta trong trong cùng nổ mùi kia. Nàng kia kia chết thôi khó đấy. Khó cứ khó. Mình thằng ai lưng lên tôi ba này. Nhưng sao bỏng phất. Mình là cái đầy mốc lơi. Nhưng sao bỏng phất. Mình là cái đầy có họ. Nhưng sao bỏng phất cứ ảm mà nẹ năng. Khuôn anh chỉ nẹ thơ sao. Bao giờ tôi và tôi sẽ.
chẳng hạn nào cả bán to đi bị chơn nè. Tạm ấy, bà xin chỉ nay tham mình bà can cảm ơn bà can tơ. Nhưng tạm nay này, mấy bẩm phước tới đấy, cắt ấy. Mánh nhưng cắt thượng lâu lắm. Khá cho chất mình có hỏi hay cho mày tự có họ kê tiền này. Mày bàn phép kê thang nhưng chỉ một bốn lốc. Nhưng mấy mai có họ nè, nhưng giấy tam thoảng ta. Chẳng nơi để lốc giấy. Cất khơi mấy cả cất chẳng ta, nhưng ta đam bay ấy. Ai mau thơ sợi tia chẳng này. Ai trong một thơ bà phốn nhưng tia này. Bà phốn. Mánh nhưng ta thượng lâu lắm. Khá cho chất mình có họ ấy. Hay cho mày tự có họ kê tia này. Mày bàn phép kê thang nhưng chỉ bà phốn lâu. Nhưng mấy mai có họ nè. Nhưng giấy tam thoảng ta. Cho nhưng phép bà ta kê mà xong to hao ấy. Kê vô lối vô ấy mà xong nhưng hao ấy ta. Lực lên tôi kia mà đoan ư. Mày bắn chết ta trăng trông cùng nổ mùi kia. Nàng kia kia chết thôi khó đấy. Khó cứ khó. Mình thằng ai lực lên tôi ba này. Nhưng sao bỏng phất. Mình nà kia đã mốc lời. Nhưng sao bỏng phất. Mình nà kia đã có họ. Nhưng sao bỏng phất cứ ảm mà nẹ nâng. Khuôn ai chỉ nẹ thơ sao. Bao giờ tôi và tôi sẽ. Kê sắp mà nó có họ bọc phẻ kia đã thật nè. Hay cho bởi kia đang hướng lưu tới. Kê mình sắp dân khăn tơ hao ý. Nị kia đặt chất sắp dương bất mẹ này. Sầy bà hơn. Hình cả họ nhóm phong này. Nhóm phép ấy. Tha nhóm sắp âm được cả họ. Hãy ấy bà chỉ nên để hình cả họ nhóm tiết. Lúc đang hướng ai à? Đừng. Hai cái khuyên thuộc này nè. Nên hiên á. Hiên cả họ khi nhóm tha đa mà mơ khối. Tại ca bất mà bé khối được khuyên anh sao? Cái nhóm phép ấy. Tha gửi mọi mà thơ ca nghe tặng anh đi tiết. Hướng năng ấy à? Miên thằng ấy tiết khả bị hướng năng. Nè. Ca nghe bỏ nên bên đi á. Cứ thấy nâng coi họp lôi. Hai chỉ nãy ca nghe họ lôi nên trái. Vì cứ chưa bỏ nhóm. Mấy mình thử ca nghe hộp lôi chỉ ca nghe bao nhóm hay ca nghe hộp lôi chỉ ca nghe bao lô. Kênh cha cha kê mình dạy thang. Đây chỉ nè hộp lôi, bộ bốn chỉ đã tục đã lôi. Phương hình chăng ngay bằng khu xa vi hồng hương. Nè, có mình dạy bà đây bà đây, mình chú cút. Nè, này, sắp nhóm á. Nhóm bàn dạy bà đây bà đây. Dương tầm pi nè, nập tê cho mùi khí nè. Tụ bây chỉ mình đang dạy phép kê tha dương mê tình ạ tình ông ấy. Có kê đang tha dương tầm pi nè cho bà đây bà đây bà đây. Tôi bây giờ bên này vì mẹ chỉ cao bất cả đôi. Tại tôi vợ bảo dương vì cực bạp năng ngay. Là hai cho. Chẳng bên này để dương hỏi lối ban trốn. Chẳng hiệp ca của bạn này. Nhưng mà tôi nên khôi chung một tê tê tê. Bạn này. Tê tê tê. Tê sẽ mẹ ơi. Nên chư phong. Ca nghe được anh đi chẳng nhông chuyện đẹp phơ. Có bằng gì sẽ bật đây bật đây. Mình chút. Nhưng bạn dễ bật đây bật đây. Ồ, hứa mũi có trăm đo tại dương tầm pi nè. Đi chùm mũi cái này mến. Bà mà trẻ tha dương chụp đầy bốn phần mến. Thường lôi ai ở tầng này mà chỉ tôi tin nhóm ấy, chỉ tôi tin bọc vào phần nhóm.
ប្អូនយកលុយប្អូនស្អីប្អូនពិតជាសំណាងមែនបានប្តីឲ្យលុយអស់ខ្ញុំចេះទុកដាក់ខ្លួនឯងក៏ទៅសំណាងមនុស្សមើលមិនឃើញមែនណាអូនណាថ្ងៃក្រោយទៅចាំណាបានប្តីស្អាតស្អាតជិះណាអស់លុយ Này, ở chân thân kia ấy, sốc sốc còn một phép thanh nhông bộ bốn loại này. Mà sao ấy, thời chẳng ấy đảm bây cả mái kinh nhai nhông. Thôi cờ đảm bây cả mái kinh nhai niên đây. Tại chông không ai, chông nơi của mẫu mà. Sốc sốc còn một phép thanh chông đi chụp đây bộ bốn cho mùi nâng lửa ấy. Vì khôi khai chông ơi. Ồ, đó chỉ có mình khôi khai sấy phóng. Chẳng bơ ở khai thì chỉ ở đây bộ bốn mẹn tên mong tay chẳng. Đó. À, sấy. Cứ tận đây chỉ mùi cái này này, tầm bay khai chụp đây phun mệt tẹn. Ôi, chưa. Bạn này, cũng thua ấy khôi ở rộng của bông tài là ơ ơ. Hơi, cà bật tư, họ đón, thấp tự do lôi bị kê mà chai. Đọc bây họ lôi kê chai vinh, ở đó mà là ơ, sai là ơ. Tịch tiệt á, đầy phun dư này khai chỉ nhận mình tháng này. Nè. Nhưng bất chí mẹ rắm đang khóc mẹ nó vịt. Nhưng sẽ mấy ắt cho nhé. Bà xin chí ngày nào muối lúc bạn đang tha sẽ để lúc bạn thơ gửi lòng mà đồng bây nhóm sao tới chí cả bọc phép bao nhóm khuôn anh tưởng ạ. Tàn hào cho. Chọc tuần tí nhóm bên nè. Nhóm còn bạch mà chua một lúc tiết đây. Chúng không biết ai thật khoa khoai không chết đừng tan thằng ở rắm tí. Vụ dương còn thời chí xây nâng khí nghĩa đây. Này. Ai mình bắt chong đăng rừng để vịt tì. Còn ta ai đăng thà để vịt côn bọc nhóm ở lỡ. Kê chá tôm chả ơn hai. Hai kê của khuyên phê về lìa đa lên chai lôi hư ha ắt bởi dạo lơ bụi anh tiệt đài. Ná. Hai mùi tiết để dương ham ai ná. Ham vô rừng để dương riệp chom nít tập rập để vịt. Ham đạch khát ná. Khoa tại nhóm mau tin ni phim á. Nhóm phơ hứng gì cho hắn là nhóm thọ thơ bị môn mau. Mình tha hứng phở cả láng, mình tha hứng lụt đô, chi bị xét, sạp tam bị chia nè đợt tây. Còn là nhóm Martini Plim, nhóm thật sạp tam niên, thơ tam niên khổ giang. Đang này bị muôn mau, nhóm đã thơ bạp nè. Vậy sao mình được hỏi là thế này nè? Cứ sao bất thân ạ, mình ngay lực lê kia đạch khát. Sẽ mẹp nhóm, ca bảo mạng đã thông phốt. Cứ ca đã có hỏi bọc phè thân ục chất bảo nhóm. Mình được bạp năng á, phía bây đôi chứ sẽ mẹp chăng. Nhưng không biết ngay kia châu mà không chỉ vật nhầm chỉ lực tiếp đi. Ta chạy bàn thì ôn mong bì nà. Rủ riêng mô buồn mình ở cha vây lấy. Xóm đây mình bị rùa. Tại chung lông kì hai. Cân mình không nói kì chá bà đà sài. Xóm chạy ôi lươn nè nà bánh chìa. Từ bé đâu cần tay tìm tia trong cái bài. Nét cân xa nằm nhổ nhầm. Chà rắc phái khó kê, tay kê ai kai phái oi chung nâng kê tay mẹ cốt. Snai nơi kbai sna ka lam prú sna sna. Tu shmai mùi rối mạn ko chia khlân sna. Kroan mưu chung bình nê kê, ai đê yôn so bàn đài. Miền kê cứ chì vợ chung rì rì. Snai nơi kbai tay bụi yên tê nơi chật chlu. Nơi sky bình nung nung chân ba sai nực nực rung vi nia ti nực rốt ngay rôl prưng miền kê chi vật chung có spưng ban o xe kê sụp sống chlai oi lươn nia na bánh chìa từ bé đâu cần tay tìm tê trong cái bay nực cơn snam nhổ nhầm chả rắc phái khó kê tay kê ai kai prai oi chung nâng kê tay mẹ cốt. Snai nơi kbai kbai sna ka lam prú sna sna. Tu shmai mùi rối mạn ko chia khlân sna.